សួស្តី អ្នកទាំងអស់គ្នា ថ្ងៃនេះ គឺ ខ្ញុំ នឹង បង្ហាញ អ្នកទាំងអស់គ្នា របៀប ធ្វើ ជា អក្សរ លក្ខណៈ ជា អក្សរ ប្រាក់ ទឹក ប្រាក់ បាទ ឬក៏ មាស គ្រាន់តែ ខុស ពណ៌ គ្នា ទេ វីដេអូ មុន គឺ ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ជា ពណ៌ មាស មួយ ហើយ ដោយ សំណូម ពរ បងប្អូន យើង ហើយ ខ្ញុំ មិន បាន ថត ជា សំឡេង ទេ គឺ ខ្ញុំ ដាក់ ជា ភ្លេង ដោយ ខ្ញុំ កាលោ បរទេស គេ ធ្វើ ការ មើល អីចឹង គេ search ទៅ ឃើញ អីចឹង ដែរ អញ្ចឹង គឺ ខ្ញុំ ធ្វើ វីដេអូ ដែល ស្តៀង គ្នា មួយ សម្រាប់ ខ្មែរ យើង មួយ ទៀត គឺ សម្រាប់ បាទ ខ្មែរ យើង ក៏ មើល បាន ដែរ បាទ គាត់ ថា បើ និយាយ កាន់ តែ វា ល្អ អញ្ចឹង ណា បាទ គាត់ថាវីដេអូហ្នឹងគឺវាស្តៀងគ្នាទេគាត់ថាពីមុនគឺវីដេអូពណ៌មាសឥឡូវគឺយើងធ្វើពណ៌ប្រាក់អញ្ចឹងរបៀបធ្វើគឺស្តៀងគ្នាបាទទី1គឺខ្ញុំត្រូវរកกระดาษណាមួយដែលសមរម្យមកមិនតូចមិនធំពេកបាទគឺប្រហែលជា13សង់ទីម៉ែត្រកពស់បាទចង់រៀងផ្ដេកហ៎បាទឬក៏ឲ្យវាបាទ14នេះតើយ៉ាងដេកជាងមុនបន្តិចទៀតទៅបាទហើយ reduction ហើយពណ៌ឲ្យខ្មៅអញ្ចឹងទៅស្រួលមើលទៅវាឆ្លោះបាទហើយយើង create វាមកបាទហើយបាទក៏ពេលនេះយើងដាក់ពណ៌ឲ្យក៏បានដែរប៉ុន្តែបើពេលយើងធ្វើយើងដើម្បីឲ្យមើលឃើញវាកាន់តែតាក់ចិត្តយើងអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវពណ៌ខ្មៅទៅវាឆ្លោះស្អាតបាទបន្តមកទៀតគឺយើងចាប់ផ្ដើមវាយអក្សរបាទយើងរកអសណាដែលយើងបញ្ចិតអញ្ចឹងអសដំបងនេះគឺយើងអាចដាក់ពណ៌អីក៏បានដែរឬក៏ពណ៌ឲ្យត្រូវត្មងក៏បានដែរណាពណ៌ត្រូវពណ៌ប្រាក់ហ្មងណាបាទគឺយើងអាចលេខកូដគឺខ្ញុំមានលេខកូដបាទតែបន្តិចគឺយើងអាចយកប្រហែលបានតែបើយើងចង់បានជាលេខកូដឲ្យត្រឹមត្រូវគឺយើងអាចប្រើបានមានថាលេខកូដហ្នឹងក៏វានៅម្ដុំនឹងដែរវាមិនជាល្អៀងគ្នាតិចតួចទេណាបាទអញ្ចឹងកាន់ឲ្យដំបងនេះយើងយកមួយណាក៏បានយកពណ៌ឲ្យផ្សេងសិនក៏បានយកសក៏បានឲ្យតែស្រួលមើលសិនបាទបន្តមកគឺយើងចាប់ផ្ដើមដាក់នៅចំណុចនេះហើយយើងវាយវាទៅបាទឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់ថារៀន edit បាទជាឈ្មោះ channel របស់ខ្ញុំបាទហើយបាទឬពណ៌សនឹងតែម្ដងហើយខ្ញុំយកនេះលើកវាខិតបន្តិចមកដើម្បីកុំឲ្យវាវិចពេកចឹងណាបាទបន្តទៀតគឺយើងចាប់ផ្ដើមដាក់ style វាធ្វើឲ្យវាផុសឬក៏យើងអាចដាក់ដូរពណ៌ថ្មីដែលឲ្យត្រូវជាមួយនឹងពណ៌ប្រាក់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងបានខ្ញុំថាមិញគឺយើងដាក់ពណ៌អីក៏បានដែរដោយសារយើងគង់តែអាចមានកន្លែងដូរពណ៌អញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុងនេះបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលអាហ្នឹងហើយទៅធ្វើជាពណ៌មាសវិញបានបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអាវីដេអូពណ៌មាសហ្នឹងមិនសូវយល់អញ្ចឹងណាបាទនេះគឺយើងចូលវាដូចគ្នាទេគ្រាន់តែមួយគឺយើងធ្វើជាពណ៌ប្រាក់ណាបាទគឺបែរថាយើងត្រូវហឺពណ៌បាទនៅចំណុចនេះបាទខ្ញុំសូម cancel វាសិញនេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយកលេខកូដនេះទុកណាអានេះពណ៌ប្រាក់រៀងចាស់អានេះមាសរៀងខ្ចីរៀងចាស់បាទប្រាក់វាមាន3នេះបាទនេះគឺលេខកូដវាយើងចង់ប្រើមួយណាយើងយកមួយហ្នឹងទៅលេខកូដហ្នឹងអត់បាច់វាយសញ្ញានេះទេយើងវាយតែលេខទៅគឺបានហើយបាទឬក៏យើងឆក់ពណ៌វាបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំមកប្រើអានេះអញ្ចឹងបាទឥឡូវគឺខ្ញុំលើកចាក់ខ្ញុំប្រើ style មិញបាទដូចខ្ញុំត្រូវចាក់ពណ៌វាហ្នឹងបាទនេះ line នេះពណ៌ចាក់ពណ៌បាទអញ្ចឹងគឺយើងអាចយកនេះយើងចុចលើពណ៌ហ្នឹងហើយចាំមើលយើងឆក់នេះបាទឥឡូវយើងឆក់នេះឃើញវារត់មកកន្លែងហ្នឹងឯងឬក៏ខ្ញុំយកនេះឃើញវារត់នឹងឃើញអញ្ចឹងបានកាលនេះខ្ញុំថាមើលម្ដុំហ្នឹងទេទោះបីយើងមិនយកចំពណ៌របស់វាហ្មងក៏នៅតែកុំឲ្យតែមកខាងនេះវាពណ៌ក្រហមមកអីហើយតែគៀនហ្នឹងម្ដុំហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើបានហើយមិនមែនចាំបាច់តែពណ៌ហ្នឹងទេណាឲ្យតែយើងមើលរំនាំទានប្រាក់ហ្នឹងឥឡូវគឺខ្ញុំយកអាពណ៌យ៉ាងខ្ចីបន្តិចបាទនេះឯងនេះលេខកូដវាអាសញ្ញាដែលនៅពីមុខនេះគឺគេតំណាងកន្លែងនេះអាហ្នឹងគឺសម្រាប់អ្នកទៅសេវេបសាយគេត្រូវការយកកូដហ្នឹងមកជាលេខកូដហ្នឹងយកទៅវាយសេតាមវេបសាយគេអត់មានប្រើអញ្ចេះទេណាគេប្រើនេះ
bà nâng nẹp nẹp website bà chân khi nhóm ok máu bà chân mê tha gọi lại nâng dương còn đồ mà từ mê tha đồ bò để dương chọn bàn đi hay bà dương rưu trang phi đồ bò máu dương bà châu nâng của bàn này nhé bà vô tạm nâng của bàn này tại bà châu tạm nâng viên nghi sưu dương đồ dương y dương chân sở rê viên miên opacity chẳng hạn á bà tại dương dương anh miên thời ca sở rê opacity thế bà và to mà tiết cái dương châu từ cái lại po dương po mấy là sao máu chia nè anh nắng vì nè à sai lượt từ hàng nè bà hay dương thử bỏ hàng này đá bật bỏ bỏ hàng nắng nơi bia thì dương pra nơi à một nghiệp xe hay dương thử cờ là nè mà chứ vì mong cờ nơi tầng ở bà chẳng á bà chẳng cứ dương thử bỏ thịt vía hay anh ấy cứ nhặt vô một trang cả na dương vô không vì nắng vì ở sợi chằng bà hay chằng chằng ấy chằng bỏ sò bà sò đem đón á bà nè bà vừa to máu cẩm lang đây chằng nắng bận nè nè đang cả ấy cứ dương phở mưa lúc này mình bật cát hà hà sập rồi được cô hà phải am học ấy đi mưa tới dương pin chật cẩm lang chằng nắng bận nè dương vô bận nặng nè cẩm lang à chằng nè nè bà lấy cứ khi xạ tại hệ mới khi nhé khi bị viết đầu á chẳng ta dương chăng nó cứ bà sao là dương ngọn miên thư lư chăng thế vì vì à bỏ prạ nó được bỏ miên nó mượt khi gì bỏ prạ bỏ miên to là thổ nó mưa dương chăng nè bà chăng chăng sẽ tự dương dương cơ thể đạm pu lương bài tập lư lư chia máu này khẳng nè chẳng ở vậy được khi chúng vừa nước bên hay khi chúng chọn ở bờ lưỡi chia một hàng này chẳng vì đừng chẳng bà chẳng bà chẳng nhóm đã chẳng hai chỉ phần đắng hay là ní cứ cầm cầm liệt châu là bà cầm lăng châu chia một khăn phần này vì trên gì sầm màu được bà đây chẳng dương đã hai chỉ phần này là mồm xong bà nâng dương chọn bàn vì chẳng á bà lấy cứ khi đã hai chia thầm phải am và môi phần lưng phần năng bà bờ sâu biết vì nó tối mơm khơi gì bà chẳng ấy thông biết cô vi đôi chìa cọ mờ bà vi vi từ lò đài bà hay ở đây ní dương sâu hay sai biết dương vô bà hay chìm bầm bầy đằng đá bờ sân là giờ thông biết mới thả phía chia sầm máu bà cứ vi chia khăn này nè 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 cái gì chia khăn này phía phía lại chẳng mưa tới vi đôi từ sạt bà chẳng vô bà hay chìm phim và mũi bầm bầm năng bà nè nó ngầm bao nhóm ấy nè ngầm đại dương bình chất vừa hiện bình đẳng nè bà thì nè dương nè ní dương vô pi cái lại nhà chúng nói năng hơi dương trong ban bình ná sẽ bình đẳng khu này nhé bà vì mình chia đó cái lại ní cứ vì một nè một à nè kèm kèm vì cả bên mình một kèm thì một và lư lư bò hạp bò so nó chia một mạch chẳng biết tới chỉ cần lê cả la về từ thử hay bị dân thử nó có thử thôi nhưng nên thay nhé bà và tới bây giờ giờ dần đi về lọ bà lọ mưa tới về chăng về xong bà men đầm rơi thế nè còn khi nhung bị vô thả lại nó cứ miên đi thầm mạch thấy dương rưa vô luôn này nhé bà và to về tiếp miên chầm nói mình tiếp cứ vừa ở hiện phò bà chẳng cứ chú mùi kì bì về bà bì về lưng hiện phò đã máu hiện phò hồi bà chẳng dưng dưng do phò hỏi một phò nó hiện mạch nhẹ nhẹ vì miên chờ một tới dưng hứa tới bà, trong một chế rồi còn một mạch bà một bài ní rồi còn một bài ní bà chẳng nhưng cứ thay do chỉ là một đi tới vì sao bên tai mình bật cò thế mi thay pi khác cứ dưng do anh chế cô vì ai xa đấy bà mẹ mẹ tàn chẳng là hồ thì dương ách tế bàn ta nè miền một việc tế nè bà lấy cứ khi em vô ai chỉ một đằng cho hay là khổ em cứ khi em vô bộ phê chỉ smooth bà nó hiện chung chung ấy chẳng nè bà chẳng chung thử thế mẹ bọc cái thư mà khó ấy nè cái thư mà bị trái quà thay dương thử ở rộng bà dương thì nè dương lạnh bẹp smooth nè bà chân men đầm râu giờ ta smooth đừng tin này bà cứ dương hước luôn ấy hay anh ấy cứ chầm râu bỏ về chân dương do là mốm bà mình tôi mình thông pê chầm râu viên nắng bà phải gì mà rồi chiến bà hay anh ấy sai cái thịt kia cọp anh à,
bà ăn cọp thế vì nhỉ yên trẻ trẻ yên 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 đôi khi cũng muốn thích ý thích mà chứ mơ tới này bà chẳng giờ yên cọp tới hè này ăn sợi thế anh ấy ăn sợi lấy vì thế bà to mắm mum bà mum cứ dừng vô mum này mum chàng nắng phọc nắng cứ dừng vô cài sập được rê mà hay anh ấy mạch sợi thế sàm sập nắng thở hay anh ấy cứ một phọc nắng nè cứ nhé bà chẳng dừng vô bùi pi thôi mà đà từ bà to máu dừng nè lành bà phê ní dừng sật vô là bị chàng chàng mà hay dừng đầu về thế nè chàng nắng chàng ở viện vì nhìn bỏ miếng thế nhỉ chẳng bờ sân là dương chẳng là dương sò vĩnh cho sò bà chẳng dương giờ sò cho phụ ấy dương mệt bỏ mì thế thế à nắng bị cho bìa cha máu phụ bỏ mì á bà hay đi cầm lang về hai sập rồi mẹ hay cầm lang trắng trong bàn bàn nằng à lấy bực nhom tia khổ mẹ này này khổ mẹ này bực nhom đa bàn này cứ bị chăng khang này anh nhom dễ ọt miền này bà chẳng anh ấy cứ đi nhom dây môn nó cứ à rầm to luôn bà pin chết sợi phần nè có đại dương đăng thả năng say kê cầm lang lư khẳng khổm nâng à lư cầm lang lư khẳng lư bà chẳng dương pin chết vô phần nè sợi vô phần nâng nè bà cứ men đặt khả tế bà chẳng cứ phần nâng thở ấy và to má nè miên một bà lư bây đã đáp lư cho nâng thịt tiệt nhưng mà thấy việc yên nê tịch tuổi nhé việc hay lại nắng dương ách đô po và lưu che nắng màu mà sân là dương mình trời vía liên tay về mà là nhầm dọc khiu à dân dương mưa khơi nhà nắng mưa đấy dương phịp chăng khiu màu ấy bà đời xa ní tôi bây giờ là nhầm về khinh khinh là bỏ nắng hiện và lưu phương che bị mục đôi dương mạnh pha từ po nắng dẫn á này khỏe hơi phần ta à pu lưu nắng mạnh từ po nắng phần dân cả đây dương ní mệt cho ai chẳng nghe cứ chẳng ai ở nơi tập hẹ ta đài là sò chẳng á nè phải đọc bê chẳng cầm lăng đi sò bê bà thòi đi máu bà rư cô dương chẳng ai bị sò bê nhảy yên cầm mai tí nhảy cầm mai vậy khởi nhé bà lấy kim vô yên sò tầm tái ở việc mình sợi khlăng nế vì sò tái mình sợi khlăng mình mến bò bộ phê bò ấy thì bà ấy ở nấy cứ nè mùm bìa nế dân ban lại nè đấy lại ní hả nè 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 mẹ nè lại mùi đi đi lại để nhau mọi đọt thích nhỉ mà mua lại hết mọi pì pì hết dân mà đọt ní thì dân ở ban đọt thích dân sài ní anh út tới đài bà từ thằng ngọ bà dân anh ấy cứ từ bia từ hợp hiệp trang năng này sài từ dân mưa tới khơi bà prai pru thì tuổi bà hay anh ấy cứ dân prai sợi mưa tới cầm lăng bà bỏ hà bà lưu nắng bà lấy dương sai với vô bài dịp bì rồi và này bài dịp sai sập nắng bà cứ bài dịp bánh nắng bà sai lưu dương bà mình bà còn thật bánh nắng thế dương ai tại vì mưa này vì ai đâu mưa thì tui vậy ta hay là này cứ dương vô bù dịp bì nhé bà cứ dương cầm vô chìa quen khoát trơn bì bà chẳng nè phần nắng nè mưa tới khơi về chia bỏ prạ hỏi ok bà dân khơi chia bỏ prạ phần tai dân mưa là bỏ nắng cứ việt miền chia cùng prạ hay tới về hiện đang bà dân bờ sân là dân chọn ở việt cra cứ dân prạ vì thi muối copy vía bà control out thi bà mày là control bột áo bột ở sổ thi viên đang tranh sân nhà bài này bà toàn mới dừng cờ e rồi khi nửa lời khi bót đó của buồn nữa dân cờ được khang na của ma nè nhé ao đời dân chân thương màu từ lấy cứ khi nhâm chân ao yên từ khang sđam muối bà chân nhâm phở e rồi khi khang sđam muối hỏi ao về riêng yên từ khang lừa dân nhâm từ khang lừa muối bà bây ta phở e rồi khi cờ từ sđam muối từ lừa muối ấy khi nhâm inter nằm bay về chọc và toa máu cứ khi nhom chầm lon nắng và chầm lon so để khi nhom ban copy mà nhấn á control a thi mà nhấn như copy vậy lấy dương chầm lon ở vi auto cứ control l c thi và chẳng viên đang auto và auto dương khi viên crash dương môn đấy và dương crash từ crash cơ và khổ hôm nay đập bị chăng bị khi mưa tới viên điện từ xa đây và
bà to mà tiết cứ dương ai bắt đầu à hàng lư nắng đồng bay ở viện còn ai đôi khi nhập biết dương ai bắt đầu với dương tự đập một lịch nhẹ bà dân dương bắt đầu ai qua dương cha dương môn đưa cô chơi dương môn tịch nhé bắt đầu vậy nè dân dương mơ tới khơi nhận lư à một ni dương cha hay à khỏi dương chơi hay cho bà dương rồi dương chơi dương nắng chẳng bị chăng giá đi à khó mưa vĩnh bà chẳng dương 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 cho một khó vĩnh lo chuyện bà chẳng dương mưa tới khơi dương bà dương cầm mai ưu tích bà chẳng mê thay vì anh ấy vì ọt thử plương à khang đấy vì thử plương máu chẳng vì chàng chiến bà anh nắng à sài nè đó khi sài đại thế hay phần nắng hay ok máu bà chẳng khinh khinh vì mình chẳng à so nó ri ri châu khnía thế này ri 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 mình ri ri châu khnía thế rì bị khnía bà dân bữa sáng này dân chọn mời châu khnía của bà này bà dân cho nơi chúng nó lừa kim ở tới bà bàn tay dân dân bật anh đi sân bật background không ai đấy bật phía sân làm bay ao không ai bị chọt thằng nào ta chọt thằng nào về tới thằng tèn thằng thiệt bà dân dân bật chẳng hỏi bà dân cho là lừa kế cho control al c số i bà control al c số i bà chẳng viên đang chùm lòng muối bà nè cái việc từ mặt ra về à đây khi nhom bà muốn nâng dương đã khỏi nó sò pê nhé bà dương bật thôi đi lò à bà bắt đầu máu dương dương ba này cái gì chẳng nâng cứ bắt nâng cứ sò bỏ prai tại vì dương trong ban chân này mũi tiệt bà thưa ở miền miền đôi chỉ bò mía băng bị lơi chẳng á nè bà lấy khi nhom lục chào nắng khi nhom cúp pi à nè mặt tăng mặt càng thiệt chắc áo chắp lưng mà bây thà nè đi nữa sò rì rì nè nè bà sò bò dương à cha đái rồi nè dương chắp bà nam từ đầu bò về từ chỉ bò mía máu bà nè bò mía vịt ô dương muốn nắng bà lấy cứ khi nhom mình chỉ mía ai nè nè đấy nhầm do khuôn ai nhầm món nè bài chầm lo thì thế là sao dương đăng na qua mi thắng đôi chầm lọc lọc na dương phở hoa đòn nhận tới dương dương mấy cặp với việc học bọc kì mình xây chòm mà nế tại với ai vô bàn đấy bà chẳng dương ok má khởi nhỉ bà và to má dương lược bây giờ mà đạt hàng mục nè dương giờ thừa một chia bài mà mép cái gì bà lược khách làng lừa thì má bà cái nhé bà toát tiết dưng dưng chích áo chặt lơ gặp bò mi nâng mùi tiệt bà hơi dưng bị chun với từ cầu kì thì vì từ lẽ rư co nè dưng châu nè laser bà hơi rèn nè bị chun với từ cầu kì hot bà nè bẹt nè nè anh ấy cầu mùi mà đong bài tha bởi viêm nơi một kim ó chẳng môi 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 là hồ đỏ chọc anh ấy cứ mà đón tới khỏi mòn bà những việc hồi kia những giờ máu bà nè à vậy thì khi nhom trăng vừa nâng cư mi thè nhom trăng cùng vậy à dạ bà control thi máu nằm bay xuống dưới viên tích nè hay khập dạ tinh máu bà vẫn cho khổm tích và nè chẳng dừng mưa tới đôi diện cầm ra sập hư chẳng á nè mưa tới đôi mà bay tới nè bà mấy cái bò prạ nó người dân hào với anh ấy còn nhom chân này bật thêm mà một tiệt chẳng á này bà nè prạ phần này thì nè anh ấy cứ nhom chân này thà vì miền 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 prạ nơi không nồng chấm non chứa người dân thà thừa và so prạ để bà ta dân chân này về nè chân này ở miền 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 prạ nơi không nồng á này bà thêm thêm khỏi dịch bà chẳng nắng ấy miền tập phần năng tế sân khâm nè tao học cái này cứ ai yul bà thôi mất video muốn cứ ở miền sầm lên bà chia sải của lời nó cứ khi nhom vừa pi nè sự tiền tiền kia mỗi cứ ở miền sầm lên mỗi miền sầm lên nằm bay ao dương chia chuyện không ai dương nắng mưa tới cứ sẽ đập bàn sùi ấy à video nó có à ở sầm lên ấy cứ snap ao bỏ tệ chẳng na tại mình bắt coi tháp bỏ tệ bàn mưa thế nhé tại chẳng na có chia yếm thưa tệ nhé bà cứ dừng chạy lệ bà hãy khi nhom nâng rigri dùm pu nè comment sthapana hay nâng comment chọn đăng pi ipsen sen khi nhom nâng chia yếm bằng hàng
bà ơi ta cam thi nên cứ khi nhóm chết khi nhóm nâng bằng hai ngày bà phần nhà này hiện của mình trả nó vừa toàn à vừa toàn này và thấy chẳng ná có mình thấy chung của mình này cứ của mình nè à chúng ta biết ô khá cứ chờn biết hiện du hiện kia khá tới dân của mình máu vì hiện lớn chẳng bàn luôn và bây giờ càng nghiệt vừa đứng vì hiện clay hiện lớn chẳng này mà chẳng ấy nâng ấy sân khâm tha nè đó kia chui lại chui xe chui của mình là chán ngọt chán chè chán và có quân.